إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 190-гӀа аят. Сийлахь волчу Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل لآيات لأولي الألباب. Баккъалла а, стигалш а, латта а кхоллар, буьйса, де хийцадалар, и яккхий билгалонашах билгало ма ю, لأولي الألباب, хьекъал долчу нахана. Аьлча, нагахь санна шу хьекъал долуш делахь, аша шайн хьекъалца ойла йийр ма ю. ХӀара йоккха стигал, хӀара латта, хӀара даккхий хиш, и хӀорданаш, и лаьмнаш, и диччаш, и хьаннаш, хӀара хаза Ӏалам, и хаза беснаш, и хаза хьозарчий, и кхидӀа долу хьо хӀинца хийла вайна хӀума го цкъа гина йоцуш йолу акхарой, хи чохь хуьлийла иза, я хийла цхьа хаза гӀиллакхаш долуш, хаза эшар локхуш хьозарчий. Бес-бесара, кепа-кепара АллахӀан Ӏалам даиман гучудолуш ду, хӀинца хӀара керла хӀума гучуяьлла цкъа а гина яц бохуш. Эцу кепара и седарчий, и малх, и бутт, и шадерриге уьш ша и кхоллар, لآيات, билгалонаш ма ю боху Дала, хьекъал долчу нахана ша ву аьлла билгал. Аьлча и хӀумаш гуш болчу нахана тоъ ма деза, и хӀумаш кхоьллинарг ша вуй, АллахӀ вуй боху Дала. И хӀумаш гуш делахь а, и кхачаме хила ма деза шуна ша хилар. И хӀумаш хир ма яцара ша вацахьара. И доккха Ӏалам, шен хенахь буьйса йоху, шен хенахь де доху. Юха буьйса яхло, де дацло. Юха де дацло, буьйса яхло. И ша долу хӀуманаш, и аяташ, и билгалонаш ша хилар ду боху Дала. Ӏай, буьйса еха хуьлу, де доцу хуьлу, хӀунда аьлча шуна кхин оьшуш доцу дела. И ша хилар билгало ю боху Дала. Аьхка де деха хуьлу, буьйса йоцу хуьлу. Иза ша хилар билгало ю боху Дала. Эцу кепара кху дуьнен чохь хьозарчий мел кепара ду уьш, мел бес-бесара ду уьш. Зезагаш, стом, адамаш мел бес-бесара ду, да. Адамаш тӀехь кӀай, Ӏаьржа, можа, иштта бӀаьрг, вуьшта бӀаьрг, лекхий, лохий, анди, гӀийла, маьӀ-маьӀнехь шай-шай меттанаш болуш. Дала кхечанхьа боху, шу къаьмнаш а, шу меттанаш а хийцалар, шу вовшийн довзийтар ша хилар билгало ю. И даккхий лаьмнаш, хийла лаьмнаш ду кху дуьнен чохь, хьуна лакха хьалхьаьжча, лакхе а ца гуш, бух а ца гуш. ХӀорданаш, инзаре даккхий, и шадерриге ша хилар билгало ю боху Дала. لآيات لأولي الألباب. Хьекъал долчу нахана ша хилар билгало ма ю боху. Цо хӀун гойту? И лаьмнаш, и хьаннаш, и седарчий, и малх, и бутт. И доцца аьлча, и ша долу Ӏалам шена га гуш, ша цхьаъ ца веш волу стаг, цуьнгахь хьекъал ца хилар. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, ала мегаш ца хилара, бусалба стаганна бен хьекъал долуш ву. Керста стаганна хьекъал ду ала мегаш дац. Цунна ала мегар ду, масала, шен хӀуманах кхеташ ву, шен хӀуманна тӀехь говза а ву иза, шен хӀума дика а девза цунна, пхьар ву иза ала мегар ду, амма хьекъал долуш ву ала мегар долуш дац керста стаганна. Хьекъал ду ахь бохуш валахь, ахь вуьйцуш верг хила веза бусалба стаг. ХӀунда аьлча Дала боху: لأولي الألباب, хьекъал долчу нахана. Хьан-хьанна дац иза. Цундела хьарам ду шуна, бусалба воцчунна хьекъал долуш ву аьлла. ХӀунда аьлча цхьаъ верг цхьаъ вуй ца хууш волу стагехь хӀун хьекъал ду? КхидӀа долу хӀуманна тӀехь и говза хир ву, ечу хӀуманна тӀехь, буьйцу маттана тӀехь, муьлхха цхьа говза хир ву иза, доцца аьлча, Ӏилманаш дукха ду кху дуьнен тӀехь, дуьненан. Амма АллахӀ цхьаъ веш и вацахь, и стаг Ӏовдал ву, хьекъал долуш вац. ХӀунда аьлча, хӀун пайда бу и кху дуьненан паччахь хилча а, хӀун пайда бу дуьнен чохь дерг шадерриге цуьнан карахь хилча а, хӀун пайда бу и инзаре чӀогӀа говза хилча а, иза гуттаренна даиман жоьжахати чохь вехарг хилча. Цхьа а бала пайда бац цуьнан. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь цуьнан бахамо, цуьнан даржо и кӀелхьарваккхур вац. и кӀелхьарваккхун верг ла илаха иллаллахӀ бен дац. Ткъа иза хьекъал долуш волу стаго бен къобалдеш, тӀелоцуш, цу тӀехь чекхволуш вац. Дала дуьххьара латта а, стигалла кхуллучу хенахь, «ائتيا طوعا أو كرها», аьлла. ХӀинца схьадолу шен лаахь, ца лаахь. «أتينا طائعين», боху Дала, цара элира. Сурат Фуссилат чохь. Шаьш хьадогӀу лаа а лууш аьлла. ТӀаккха цу тафсирехь хьадуьйцу, тӀетӀаьвдина дара боху иза. «أتينا طائعين» аьлла, уьш дӀахецаделира боху. И ворхӀ стигал эцу латтана тӀелетта йолу вовшах яьлла. ТӀаккха цигахь хьан гучудолу, и латтаний, дуьххьалерчу стигалний юкъахь хилла долу седарчий, малх, бутт хьан гучудолий, шен-шен метта уьш дӀахуьтту. Цу кепара малх, бутт тӀаьхьий, хьалхий уьдуш бац, вовшийн тӀетӀабоьдуш я гена болуш бац, шаьшшиъ болчехь лаьтташ бу боху и шиъ. Эцу кепара седарчий шаьш долчехь лаьтташ ду, меттах довлуш дац. Цундела ду уьш даиманна цхьана меттехь, цундела ду уьш неӀ гойтуш. Масала, седарчий Дала кхаа хӀуманна кхоьллина ду, дуьххьалера цхьаъ царах иза хазаллина, шолгӀаниг неӀ бовзийта. КхоалгӀаниг ладогӀа хьал долуш долу шайтӀанашна тоха. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и неӀ бовзийта бохург ду, тӀаккха и седарчий даиман цхьана тӀегӀан тӀехь, цхьана меттехь лаьтташ ду. Хийцалуш дац, меттах довлуш дац. Боккха седа ша болчехь, вуьш уьш доцца аьлча, уьш хийцалуш дац. АллахӀан омарца цхьана меттехь лаьтташ ду уьш, нахана неӀ бовзийтар. Къаьстина хӀордан тӀехь лелаш болчу нахана. Таханлерчу дийнахь а, Ӏилма инзаре дуккха а далахь а, таханлерчу дийнахь а хӀордкемаш хоьхкуш болу наха бо боху, хаьа боху царна неӀ а эцу седаршций. Гуттар а чӀогӀа уьш тешаш берг седарчий ду боху аьлча, эцаьрций хьоьжуш цара неӀ бича, уьш гал ца бовлу. КхидӀа йолу хӀума юкъаяьккхина йолу гал йолуш ца йолуш хуьлу, амма АллахӀ Дала кхоьллина долу и седарчий неӀ бовзийта, уьш шаьш долчу лаьтташ ду, эхарт де тӀекхаччалца шаьш долчу хила долуш ду, нахана неӀ бовзийтархьама, нахана дикаллина Дала делла ду уьш шен ниӀматца, шен къинхетамца. Цу кепара АллахӀа боху: «إن في خلق السماوات والأرض». Баккъала а, и стигалш кхоллар а, и латта кхоллар а, цаьршинна юкъахь долуш долу хӀума кхоллар а, де, буьйса и шадерриге хийцадалар а, цхьа хӀума хьала а яьлла, юха яхка а яьлла, юханехь кхин хӀума цуьнах буьртиг хилла и хьалаялар а, и шадолу хӀума хийцадалар, цхьаъ дуьнен чу валар, важа дуьнен чуьра дӀавахар а, и шадолу дуьненан хьолаш хийцадалар а, «واختلاف الليل والنهار», буьйса, де а хийцадалар а, «لآيات لأولي الألباب», хьекъал долчу нахана билгалонаш ма ю АллахӀ Дела цхьаъ хилар. ТӀаккха цо хӀун гойту АллахӀ Дела цхьаъ хилар боху? Цо гойту АллахӀ Дела цхьаъ хилар аьлча, цуьнга бен кхайкха мегаш ца хилар ахь. ХӀара Ӏалам, стигал кхоьллина волчу Деле бен ас кхойкхур дац, шега кхайкха хьакъ и бен вац. ТӀетовжа, деха, хьукум цуьнан бен дац. ХӀунда аьлча массо а хӀума луш верг и бен вац, цуьнан бен я ницкъ бац. Ткъа и стигалш, и латта кхоьллинарг и хилча, хьо цуьнан стигалш латтана тӀехь, тӀохлахь, бухахь Ӏаш хилча, цунна дан дезаш ду ахь Ӏибадат. Дуьззина, эша а ца деш, мискъал зарратал, шадолу Ӏибадат цунна дан дезаш ду ахь. ХӀунда аьлча хьо цуьнан латтана тӀехь, цуьнан стигал бухахь Ӏаш ву цхьаъ, шозлагӀа долу хьо а цо кхоьллина ву. ХӀунда аьлча АллахӀа кхоьллина доцург цхьа хӀума а дац. Муьлхха хӀума далахь, и хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду. Цу латтана, стигал бухахь дерг а. ТӀаккха Ӏибадат ахь цунна дан дезаш, цунна бен дан дезаш ца хилар гойтуш ду цо. Дала хьуна ша стигалш, латта кхоьллина бохург хӀун ду? Цигахь и ала лууш санна хӀума ду боху. Хьо шен латтана тӀехь Ӏаш ву хьуна, хьо шен стигал бухахь Ӏаш ву хьуна, шен латтана тӀе долуш долу ризкъ дууш ву хьуна хьо, аьлча Ӏибадат шена бен хьо дан йиш йолуш вац хьуна бохург ду иза. Хьекъал долчарна йоккха билгалонаш ю хьуна уьш бохург хӀун ду, Ӏибадат шена бен хьо дан йиш йолуш вац хьуна бохург ду иза. Аьлча шега бен хьо кхайкха йиш йолуш вац хьуна, шега бен хьо деха йиш йолуш вац хьуна, шеца бен хьо дуй баа йиш йолуш вац хьуна, шен бен хьо хьукам лело йиш йолуш вац хьуна, муьлхха хӀума нисделча шен хьукмица бен хьо къасто йиш йолуш вац хьуна. ХӀунда аьлча хьо шен Ӏаламехь Ӏаш ву, хьо ша кхоьллина ву. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха масал даладо эцу кепара. Масала, хьан долахь лай ву. Хьайн лайно кхечу стагана, кхечу эланна гӀуллакхаш дан луур ма дацара хьуна боху. Лай хьан ву, ахь кхобуш ву, ахь эцна ву, Амма гӀуллакхаш цо кхечунна дан, хьуна новкъа догӀур ма дара иза. Цундела Дала ма боху иза: «أن دعوا لله ولدا». Сурат Марьям чохь. Шен кӀант ву элира цара. Тафсирехь бу новкъа деана, иштта боху Дала аьлла. «وما ينبغي لله أن يتخذ ولدا». Дан ма дац АллахӀана гӀиллакхехь шена доьзалхо воцуш. «إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا». Ва ма вац я стигалшкахь, латтана тӀехь верг цхьа а, я цхьа а хӀума шен лай волуш бен. ТӀаккха цо хӀун гойту боху? Шена бен Ӏибадат ма делаш бохург ду боху. И стигалш, латта ша кхоьллина ю бохург, шена бен Ӏибадат дан хьакъ дац шуна, шена динарг бен Ӏибадат нийса дац шуна, ша воцуш кхечунна Ӏибадат динарг и хьекъал доцуш ву, иза эшна ву, иза шеца керстаналла долуш ву, ша а жоьжахати чохь вагор ву бохург ду цуьнан маьӀна. Цуьнан маьӀна хила йиш йолуш дац, АллахӀ кхоьллина ду стигалш, латта аьлла, эцу тӀехь сацо йиш йолуш дац. Цуьнан маьӀна хӀинца вай дийцинарг ду, аьлча Ӏибадат доху цу чу. Уьш и хӀумаш кхоьллина волуш ша, шена бен Ӏибадат ма делаш бохург ду иза. ХӀунда аьлча и уггар даккхий хӀумаш ду Дала дуьйцуш дерш. Уггар даккхий хӀумаш ду Дала дуьйцуш дерг. Уггар йоккха стигал хьуна гуш йолу. Уггар доккха латта, лаьмнаш хьуна гуш дерг Дала масаллина далош ду. Хьуна ца гуш ду Ӏалам доккха. Амма Дала хьуна гуш дерг ду далош масаллина. Аьлча де а, буьйса а хьуна гуш ду, лам, хи, латта, стигал хьуна гуш ю, седарчий, бутт, малх хьуна гуш бу. Цундела хьуна гуш долчу хӀуманца масал далош ду Дала, хьуна ца гучуьнца ца далош. И хӀумаш кхоьллинарг ша ву хьуна бохург ду. И билгало ю хьуна, хьо нагахь санна хьекъал долуш валахь, бохург ду. Ӏибадат шена бен ма делахь. Шена бен Ӏибадат дан мегаш дац хьуна бохург ду иза. И ду цу аятан маьӀна. «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم». КхидӀа тӀаккха Дала Ӏибадат ду дуьйцуш. КхидӀа Дала Ӏибадат ду дуьйцуш, вай хӀинца ма-аллара. Уьш бу хьуна, уьш боху Дала, и хьекъал долуш болу нах, уьш муьлш нах бу? ХӀун нах бу уьш? ХӀун сифаташ ду церан? «الذين يذكرون الله», цара АллахӀ хьахаво, аьлча АллахӀан Ӏибадат до цара. Ва ма веза дуьххьара АллахӀ цхьаъ во цара. АллахӀ дагавеана цунна. Цо боху, хӀара хӀума дуй, хӀара суна гонахьа долуш долу хӀума со, тхо хир ма дацара АллахӀ вацахьара. Тхо ша долу АллахӀ кхоьллина ма ду, олий АллахӀ дагавогӀу цо. Аьлча цхьаъ во цо и ва ма веззара. Юха цунна Ӏибадат до цо, يذكرون الله, Ӏибадат до цо, ламаз, марха, закат, АллахӀан некъа тӀехь къахьегар, Ӏилма Ӏамадар, сагӀа, ден-ненан дика хилар, лулахочуьнца дика хилар, бусалба вешица дика хилар, аманат лардар. ХӀунда аьлча Дала и хӀумаш де боху, царна дуьхьал долу хӀумаш ма де боху. Эцу кепара муьлхха цхьа къа лато дагадиъча, يذكرون الله, АллахӀ дагавогӀу цунна. Къа лато дагадиъи, АллахӀа суна Ӏазаб лур ду-кх хӀара аса латийча, олий, соцу иза. يذكرون الله, АллахӀ дагавогӀий, соцу иза. АллахӀ дагавогӀу цунна массо а хьолехь, муьлххачу хьолехь ша хилча а. ДагавогӀу цунна иза قياما, ша лаьтташ валахь, я ламаз шега далахь хиъна до цо. Кхин хӀун ду? Ша могуш волчу хенахь АллахӀ дагавогӀу цунна. Ша вехаш волчу хенахь АллахӀ дагавогӀу цунна. Ша жима волчу хенахь АллахӀ дагавогӀу цунна. Шен уггар дика хьал долчу хенахь АллахӀ дагавогӀу цунна. وقعودا, я ша охьахиъначу хенахь, гӀийла волчу хенахь АллахӀ дагавогӀу цунна. Къе волчу хенахь АллахӀ дагавогӀу цунна. Къанвелча АллахӀ дагавогӀу цунна. Мел чӀогӀа тиша хьал шен хийцадаларх АллахӀ дагавогӀу цунна. Аьлча массо а чу хьолехь АллахӀ дагавогӀу цунна, аьлча цунна хастам бо цо. Массо а чу хьолехь, меттехь, хенахь, цӀаьллиг цӀа и виц ца во цо. «ولئن شكرتم لأزيدنكم» бохург дагадогӀу цунна, аша шена баркалла алахь, алахь ша кхин тӀетухур ду шуна аьлларг и дагадогӀу цунна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь АллахӀ дага а вогӀу, я АллахӀ, хастам бу хьуна хӀара дика, хӀара ниӀмат ахь суна далар олу, Дала хьуна кхин алсам туху. Кхин дика ло хьуна. Нагахь санна хьуна тӀе гӀо дахь, я АллахӀ, хастам бу хьуна, юха а кхин доккха вон хилийта йиш йолуш вара хьо, хӀоккхул бен ца хилийта ахь олахь, юха Дала хьо цунах дӀавоккху. Аьлча кӀелхьарвоккху цо вонах. Доцца аьлча, муьлххачу хьолехь, меттехь, хенахь ахь АллахӀ дагавогӀу, АллахӀ дагавогӀу хьуна. Цунна хастам бу ахь. Дика тӀедиъчи, вон тӀедиъчи, цунна хастам бу ахь. Цундела, الذين يذكرون الله, АллахӀ дагавогӀуш берш бу уьш. Аттонехь я къинехь. Аьлчи, ша паргӀат волчу хенахь, со дика ву, олий, АллахӀ виц ца во цо. Шен кара даьхни диънехь, даьхни тӀера хьакъ дӀало цо. Ша могуш жима валахь, АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгу цо. Жима воккха хилчхьана дийр дара бохуш дӀа ца тоьтту цо. ХӀунда аьлча воккха хилла цӀахь хьо вехар вац ца хаьа хьуна, шозлагӀа делахь воккха хилча жимчуьра санна ницкъ ца хуьлу, хьа а ца лоцу, дӀа а ца лоцу. قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Шаьш охьаэгна хилча а АллахӀ дагавогӀу царна. Ша охьавеана аьлча, массо а чу хьолехь АллахӀ дагавогӀу цунна. Ша дӀатевжина валахь АллахӀ дагавогӀу цунна, я ша гӀелвелла охьавоьжна валахь АллахӀ дагавогӀу цунна, ша цомгуш хилла, кхин дан хӀума доцуш виснехь АллахӀ дагавогӀу цунна. ХӀара хӀунда хили суна, хӀара суна хӀунда хила дезаш дара, ас хӀун динера хӀара суна хила, ца олу цо. Я АллахӀ, хастам бу хьуна, со цомгуш хиларна а, со товаларна а, суна зе хиларна а, суна пайда хиларна а, массо а чу хьолехь хастам бу хьуна аьлла бен вист ца хуьлу иза. Аьлча, шен хьал дика далахь, я шен хьал цхьа жиммал вон далахь, шен хьал гуттар а гӀо далахь, цо Далла хастам бо. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Иштта даиман ойла йо цо АллахӀа кхоьллина долчу халкъах. Мел жима хӀума хиларх, мел доккха хӀума хиларх иза. Ойла йо цо зингах, ойла йо цо чуьрках, ойла йо цо нана доккху дуьненах, ойла йо цо хӀордах, ломах. ХӀара шадолу хӀума хир ма дацара хьо вацахьара. Хастам бу хьуна, я АллахӀ, олий. Ойла йо цо мел долу жима хӀуманах. Масала, хьалха вай ма-дийццара, латтахь Дала кхоьллина йолу чхьаьвригаш. И чхьаьвригаш АллахӀ Дала латта леладан, самсадаккха кхоьллина ю. Вайна хууш доцуш, хийла вай тӀехь кхуьур доцуш, онда болх беш бу цара. Эцу чхьаьвригаш, эцу нӀаьнеша и латта самсадоккхуш лелош дацахьара, латтана тӀе хӀума хьараер яцара. Амма АллахӀ Дала и латта самсадаккха вайна кхоьллина хӀумаш ю уьш. Шен Ӏалам леладан, шен Ӏалам Ӏалашдан шен пурбанца. Цундела ахь ойла йо цу хӀуманна: «Я АллахӀ, хӀара хӀума кхоьллина-кх ахь и латта самсадаккха», – олий. Ахь деш дерг, и еш йолу ахь ойла Ӏибадат ду. И хьозарчи, иза Ӏаламан хаза кхоьллина, хазаллина кхоьллина ду, и Ӏалам кхидӀа лелош ду цара. Цу хӀора хӀумано деш шен-шен хӀума ду, хӀора хӀумано деш шен-шен Ӏамал ю. Нагахь санна и Дала кхоьллина йолу и хӀума, и чхьаьвриг хуьлийла, и нӀаьна хуьлийла, я и хьоза хуьлийла, ша беш болу болх цо сацийча, Ӏалам галдолуш ду. Ӏалам оьшуш ду, Ӏаламан тӀе бохам боху. Цхьанхьа хи сов долий, хи чу кхета, латта чу шерш, лам чу бужу, хи хьаладолу. И Ӏалам Дала вайна хоуьйтуш хуьлу иза. Нагахь санна, аша хастам ца беш, шу Ӏай, ша хӀара Ӏалам сацадина, я ша кхоьллина йолу хӀара хӀума лелош йолу цхьа хӀума сацайина, я и ца сацош, ша шу хьалха хуьйцур ду шуна, хастам бешийна бохург ду иза. Цундела АллахӀ Дала хьуна гонахьа лелош долу шадолу хӀума АллахӀа кхоьллина ду, цу хӀуманна ойла е боху. Ахь цу хӀуманна ойла яра, шена хастам бар, шена Ӏибадат дар ду боху Дала. Я АллахӀ, хӀара хӀума хьо вацахь хир ма дацара, ма хаза кхоьллина ахь хӀара, ахь алар, хӀара дитт, хӀара чхьаьвриг, хӀара хьоза, иза Ӏибадатах цхьа Ӏибадат ду. ХӀунда аьлча АллахӀ хьастош ву хьо цуьнан балхах. «ربنا ما خلقت هذا باطلا», олу боху цара. ХӀай тхан Дела, ма эрна кхоьллина дац-кх ахь хӀара хӀума. ХӀинца дӀаяьккхина делахь, и чуьрк эр ду-кх ахь. АллахӀ Дала эрна кхоьллина яц иза. Онда болх беш хӀума ю иза. Хьуна ца хаьа цо хӀун болх бо. Я и нӀаьна, я дегаза хеташ хир бу хьуна и нӀаьна. Амма АллахӀ Дала шен болх белла, шен Ӏалашо йолуш, шен и болх бан ма-безара бан беш бу и нӀаьна. Эцу кепара чхьаьвриг вай юха ма-аллара. Онда болх беш, «ما خلقت هذا باطلا», ма эрна кхоьллина яц ахь и чхьаьвриг, ма шен болх болуш, шен Ӏалашо йолуш кхоьллина ю ахь иза. Цара шайн болх бан ма-безара бан бу. Дебар тӀехь, кхидӀа долу Ӏалам леладар тӀехь. «باطلا سبحانك», ма цӀена ву-кх хьо, хьайна кхоьллина йолчу цӀарах, аьлча хьо бен вац цхьаллиг цхьаъ и кхоьллина хӀума. Цкъа делахь хьайца декъахоша воцуш ву хьо. ШозлагӀа делахь Ӏибадат хьуна бен хьакъ долуш вац хьо. Кхайкхар, дехар, тӀетовжар, хьукум хьан бен хьакъ дац, хьоьга бен хьакъ дац. «فقنا عذاب النار». Цундела, я АллахӀ, шадолу Ӏибадат хьуна ду хьуна, тхо ларде ахьа жоьжахатан цӀарах, жоьжахатан Ӏазабах тхо ларде ахьа, олу боху цара. «ربنا إنك من تدخل النار». КхидӀа боху цара доӀа деш, эцу ийман диллина болчу нехан, эцу хьекъал долу нах буй, церан сифат ду Дала кхидӀа дуьйцуш. ХӀай тхан Дела, боху цара, «إنك من تدخل النار», нагахь санна эхарт дийнахь ахь цхьаъ жоьжахати чу вахийтахь, цӀа чуьра ара а вер воцуш, فقد أخزيته. Ма сий дайи ахь цуьнан. ХӀунда аьлча, Ӏеламчу наха кхидӀа муха боху? ХӀун пайда бу хьо кху дуьненан паччахь хилчи а, ша долу дуьненан бахам хьан карахь хилчи а, хьан чекхе жоьжахати чохь хилча, хӀун пайда бу ала? Цхьа а пайда ба бац. وما للظالمين من أنصار. Зуламхошна эхарт дийнахь цхьаллиг цхьа гӀонча хир ма вац, боху Дала. Муьлш бу зуламхой? Зулам бохург шарӀехь хӀун маьӀна ду? أن تضع الشيء في غير موضعه. Шен меттиг йоцчу хӀума охьайиллар ду. ХӀара хӀума хӀоккхахь хила езаш юй, хӀара хӀума хӀоккхе охьайиллар ду, аьлча шен метта а ца юьллуш, кхечу метте йиллар. ШарӀехь цуьнан маьӀна, тӀаккха, АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ву хьо, амма цо Ӏибадат кхечунна до, АллахӀан ца деш. Кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь, хьукам тӀехь, кхерар тӀехь, дехар тӀехь, дуй баар тӀехь. АллахӀан хьакъ ду и ша дерриге. Цунний бен хила йиш йоцуш, цуьнан дуьхьий бен хила йиш йоцуш. Цундела цо хӀун гойту? И зуламхо мила ву тӀаккха? АллахӀ воцуш, кхечунна Ӏибадат деш верг зулам ву, зуламхо ву. Эцу кепара элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء هو العبادة». Дехар иза Ӏибадат ду боху. Аьлчи, я АллахӀ аьлла дехар иза Ӏибадат ду. Амма ахь, масала, ва Хьажи алар, иза Ӏибадат ду цунна. Иза мегар долуш дац, и АллахӀца воккха накъост лацар ду. Цундела я АллахӀ аьлла бен, я Рахьман аьлла бен, хьо деха йиш йолуш вац. «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن», боху Дала. Ахь деха я АллахӀ али, я Рахьман али. Хьуна Къуръан чохь я хьадисехь цхьаллиг цхьана меттахь карор ма дац, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха мега аьлла, дуй баа мега аьлла, тӀетовжа мега аьлла, кхера мега аьлла. Хьуна карор ма дац. Я хьукум мега аьлла. АллахӀан бен хьукум хила йиш йолуш дац, АллахӀе бен деха йиш йолуш дац, АллахӀе бен тӀетовжа йиш йолуш дац, АллахӀца бен дуй баа йиш йолуш дац. Хьо кхин хӀума лелош валахь, хьо АллахӀца накъост веш верг ву. «ولا تدع مع الله أحدا», боху Дала кхечанхьа. Ахь ма кхойкхийла АллахӀаца цхьаьнгге кхечуьнга. «أحدا» бохучу маьӀнехь тафсирехь боху Ӏеламчу наха. Дийна а, елла а йолуш йолу хӀума, чохь са а, доцу а йолуш йолу хӀума а ма кхойкхийла. ЦӀелахь дийна хӀумане а, я елла хӀумане а ма кхойкхийла. Чохь са долу, доцу хӀумане а ма кхойкхийла. ХӀинца цхьаболчара олу, цигахь дуьйцуш дерш тӀулгаш ду олу. Цигахь дуьйцуш дерш тӀулгаш ду, амма тӀулгаш хила Ӏаш дац. Цигахь вуьйцуш верг ша верриге а ву, ша йолу хӀума а ю АллахӀ воцург. Ша йолу хӀума а ю АллахӀ воцург. «ولا تدع مع الله أحدا», АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга ма кхайкха боху. И кхечуьнга «أحدا» боху, АллахӀ Дала кхоьллина йолу ша йолу хӀума йоьду цу чу. Ша йолу хӀума. Чохь са дерг, доцург, тӀулг, адам, пайхамарш, эвлияаш. Ша йолу хӀума, цу чу ца йоьдуш цхьа хӀума яц. АллахӀ воцург ша йолу хӀума кхоьллина юй? Ю. ТӀаккха и ша йолу хӀума цу чу йоьду. Пайхамарш тӀехь. Я Мухьаммад хьан ала йиш яц. ТӀаккха я Мухьаммад хьан ала йиш яцахь, кхидӀа долу ша долу халкъ цул лахара ду. ТӀаккха кхече цӀе яьккхина ахь муха кхойкхур дара? Хьуна цхьаллиг цхьана меттехь, цхьа хьадисехь карор дац, цхьаллиг цхьана асхьабо я дийна волуш, я кхелхина а, кхелчу хенахь а элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Мухьаммад аьлла, гӀо де шена аьлла. И хила йиш йолуш дац. И ислам динехь дац, и лелочеран цхьаллиг цхьа бух бац. И мегаш ду бохучара АллахӀан тӀе кхуллуш цӀе ю. Цундела и зулам бохуш долу дешан маьӀна доккхуш дуьйцуш ду вай. «وما للظالمين من أنصار», боху Дала. И зуламхошна, царна цхьаллиг цхьа гӀонча хир ма вац, эхарт дийнахь Ӏазабах кӀелхьарбаха. Зуламхой муьлш бу боху Дала тӀаккха? Ша воцчунна кхечуьнга кхойкхуш берш, тӀетовжуш берш, доькъуш берш, ша воцчунна кхечуьнан хьукам лелош берш, циге оьхуш берш, ша воцчунна кхечуьнца дуй бууш берш, уьш зуламхой бу. Царна эхарт дийнахь кӀелхьарбовла цхьаллиг цхьаъ хир вац царна уьш кӀелхьарбаха. Я пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат кхочур дац царна. ХӀунда кхочур дац? Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат кхача шарташах цхьа шарт хӀун ю? Бехкамашах цхьа бехкам хӀун бу? АллахӀ реза хила веза эцу стагана. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна шафаӀат дан. Ткъа амма АллахӀ реза ма вац ширк дечунна цкъа а. АллахӀ реза вац ширк дечунна цкъа а. Иза даиман, халидан, мухлидан, абади абадаллалца цкъа а ара а вер вац, жоьжахати хир волуш ву. Ткъа ширк хӀун ду? АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкхар, дехар, тӀетовжар, дуй баар, хьукам леладар. Иштта кхидӀа билгалдаьхна долу ширкаш. Вай цхьа нахана юкъахь къаьстина лелаш дерш дуьйцу. Цундела Дала боху: «Ва ма лиззалимина мин ансар». И къинош лелийна болу нах барий хӀинца вай дийцина долу. Уьш шена Ӏазабах кӀелхьарбаха цхьаьллиг цхьа гӀонча хир вац церан. КхидӀа олу эцу ийман диллина болчу наха: «Раббана иннана самиъна мунадиян юнади». ХӀай тхан Дела, тхуна хезира хьуна кхойкхуш волчо кхайкхар. Кхойкхуш волчунан кхайкхар хезира тхуна. Элча ву цигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцуш верг. Цо элира, лил ийман, иймане кхайкхира цо. ХӀай нах, ийман дилла, арадовла шайн ширкан чуьра, арадовла керстаналлин чуьра. Вен АллахӀ цхьаъ аьлла, цо кхойкхуш хезира тхуна, боху цара. Ма кхайкха АллахӀ воцчуьнга, ма деха АллахӀ воцчуьнга, ма товжа АллахӀ воцчун кхечунна тӀе. Ма леладе АллахӀ воцчун кхечун хьукум, бохуша, тхуна хезира и стаг, боху цара. Вуьйцург элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ан амину би раббикум», цо элира боху, ийман дилла шайн Делах, шайн АллахӀах ийман дилла, шаьш кхоьллина волу. ТӀаккха цара боху: «Фа аманна», оха ийман диллира. Аьлчи, оха тӀелецира, дуьххьара тхо арадевлира тхайн ширках. ХӀунда аьлча АллахӀ воцчун кхечуьнга кхойкхуш уьш бара, доьхуш уьш бара, тӀетевжаш уьш бара, АллахӀ воцчун кхечун хьукум лелош уьш бара. Шаьш и дӀатесира боху цара. Шаьш АллахӀ цхьаъ вира боху цара. Аьлчи, хӀинца дуьйна дӀа, хӀинца дуьйна дӀа, АллахӀ воцчун кхечуьнга кхайкха а ца кхойкху шаьш, деха а ца доьху шаьш, тӀе а ца товжу шаьш, дуй а ца буу шаьш, хьукум а ца леладо шаьш. АллахӀ воцчунна кхин цхьа а цхьаъ. «Раббана фагфир лана зунубана ва каффир Ӏанна саййиатина». Юха кхидӀа боху цара, тоба ма динийта цара, тӀаккха боху цара: «Тхан Дела, гечде ахь тхуна оха хьалха лелийна долу зуламаш». Уггар доккха зулам муьлург ду? «Инна ширка ла зулмун Ӏазим», ма боху иза Лукъмана, Ӏалайхиссалам, сурат Лукъман чохь. «Я бунайя, ла тушрик биллахӀ», боху цо. ХӀай сан кӀант! Бунайя уггар кӀеда хьосташ олуш ду цигахь. Уггар кӀеда. Я гӀулам ца боху цо, гуттар кӀеда, я бунайя. Уггар кӀеда хьосташ, хӀунда аьлча хӀинца доккха хӀума ду цо аьннадерг. Масала, хӀей, мел Ӏуьрг хьайолу аьлча, цо кхидӀа ладугӀур дац, хӀунда аьлча и цуьнан да валахь, хӀара кӀант валахь, кхидӀа цунна, цо и сий дойуш ду цуьнан. Цундела боху уггар кӀеда, хӀунда аьлча хӀинца цо аьннадерг чӀогӀа доккха хӀума ду, шел доккха хӀума а доцуш. Цундела боху цо: «Я бунайя, хӀай сан кӀант, ла тушрик биллахӀ, АллахӀца накъост ма велахь». ХӀунда аьлча, «Инна ширка ла зулмун Ӏазим». АллахӀца накъост вар уггар доккха зулам ду хьуна, шел доккха зулам доцуш. АллахӀца накъост вар уггар доккха зулам ду, шел доккха зулам доцуш. Шел доккха зулам доцуш. Юха олу вай, хӀун ду иза? АллахӀ воцчуьнга дехар, тӀетовжар, дуй баар, хьукум леладар. Иза уггар доккха зулам ду. АллахӀ Дала цӀаьллиг цӀа гечдийр долуш къа дац иза. Уггар доккха зуламашна юкъахь зулам ду иза. Шел доккха зулам доцуш. Цундела Дала боху кхузехь. Цара элира: «Фагфир лана». Оха лелийна долу и зулам дарий? Тхо хьалха ширкан чохь дара, керстаналлин чохь дара. Амма хӀара стаг виъча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иймане тхо кхойкхуш, цхьаъ ве шайн Дела аьлла, оха и цхьаъ вира, тхайн эцу ширкан чуьра арадевлла тхо, тхайн тхан Дела. Амма тхо цу чохь хилла хиларна, «Фагфир лана зунубана». Оха и лелийна долу къиношна тхуна гечделахь. «Ва каффир Ӏанна саййиатина». Тхуна тӀера тхайн, оха, тхуна хӀинца хин, оха и ширк леладар бахьана долуш тхуна хила дезаш хила долу Ӏазаб дарий, и тхуна тӀера дӀадаккхалахь, ма хилийталахь и тхуна, боху цара. «Ва таваффана маӀал абрар». Иштта тхо хилийталахь, тхо гӀатта делахь пайхамаршций, дикачу нахаций. «ЮбӀасу маӀа ман ахьабба». Эхарт дийнахь хьо хьалагӀаттор волуш ву хьайна везаш волчуьнца. Нагахь санна хьуна пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, безаш хиллехь, хьуна церан асхьабаш безаш хиллехь, хьуна кхидӀа болу дика нах безаш хилли, шу цхьаьний хьалагӀиттор долуш ду. Масала, кӀа цхьана метте доь вай, хьаьжкӀа цхьана метте йоь вай, жӀонга цхьана метте доь вай, уьш цхьаьний хьаладовла. Уьш эдина ца доь вай. ХӀоранна шен-шен хас хуьлу. Эцу кепара и хӀуш а, маликаш а, хӀара дуьне духучу хенахь, хӀуш хӀора адамийн шена чохь цхьацца хӀу ду, кӀан буьртигал. И хӀуш цара схьа а лахьийна, кхечу латтана тӀе дӀатосур долуш ду. Цигахь 40 шарахь догӀа догӀур долуш ду, тӀаккха и хӀуш а кӀа санна хьаладевр долуш ду. ТӀаккха, амма хӀора шена везачуьнца хьалавер волуш ву. Хьуна пайхамарш безий, хьуна церан асхьабаш безий, хьо цаьрца хьалагӀоттур ву, хьо хьайна ца безачаьрца гӀоттур вац. Амма хьан уьш безар даггах Делан дуьхьа хилчхьана. «ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك». ХӀай тхан Дела, иштта ахь тхуна лолахь, хьайн пайхамаршийн маттаца ахь тхуна лур ду аьлларг, аьлча ялсамане, дуьнен чохь толам, «بلى إن تصبروا وتتقوا», ма боху иза Дала, кхул хьалха вай дийшира. Ша шуна дуьненахь толам лур бу, нагахь санна аша собар дахь, шу шех кхоьруш хилахь. Иштта эхарт дийнахь Дала, цундела боху: «ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك». ХӀай тхан Дела, иштта ахь тхуна лолахь, айхьа лур ду аьлларг хьайн чӀагӀонехь. Дала хӀун боху? Аша ша ван ма везара цхьаъ вахь, ша шуна ялсамане лур ю боху Дала. Цундела ялсамане бахана болчу наха хӀун эр ду? «الحمد لله الذي صدق وعده». Хастам бу АллахӀана, ша лур ю аьлла йолу ялсамане тхуна схьаяларна. АллахӀ Дала боху, аша ша цхьаъ ве, ша шуна ялсамане лур ю. Мах бу беш. Аша цхьаъ вина, уьш ялсамане чу бахана. Цундела цара боху: хастам бу АллахӀана, ша йина йолу чӀагӀо, ша бина болу барт кхочушбарна. Хилпало ца ярна, тешнабехк ца барна, ямартло ца ярна. Иза АллахӀана сифат ду, ша делла долу дош кхочушдан. Лур ду аьллачун Ӏазаб ло цо, лур ю аьллачун ялсамане ло цо. АллахӀа цӀаьллиг цӀа шалхо еш яц. Кхочушдо цо шен дош даиман. Цундела эцунна тӀехь хастам бу цунна. АллахӀа кхечанхьа боху хьадисал къудсехь: «يا عبادي», хӀай шен лайш, ша, «إني حرمت على نفسي الظلم», ша шена хьарам дина шуна зулам, «وجعلته بينكم محرما», ша шуна юкъахь хӀоттийна шуна иза хьарам, вовшийн зулам дан. «فلا تظالموا», вовшийн зулам ма делаш. Дала вайна тӀедиллина. Ша шена хьарам дина хьуна шуна зулам дан. Шуна шайна юкъахь хӀоттийна шуна и хьарам, вовшийн зулам ма делаш. КхидӀа боху цара: «ولا تخزنا يوم القيامة». Эхарт дийнахь тхо сийсаз ма делахь, я АллахӀ. Эхарт дийнахь уггар сийсаз верг мила ву? Ширк деш верг ву-кх, керстанал динарг ву. Цундела эхарт дийнахь и сийсаз хила болу нах уьш хьан муха балур бу боху? Цхьаберш Ӏункар хӀиттина богӀур бу. Маликаш уьш, жоьжахати чуьра маликаш ара а девлла, цу чохь болх беш долу маликаш. Ара а девлла, цара уьш хьан муха лоьцур бу боху? Ка а детташ. Я коьрта тӀера мессий, когаш хьа а луьтуш, шалха а бетташ. Шалха а бетташ, жоьжахати чу кхуьссур болуш бу уьш. Сий дойур долуш ду церан. ИбрахӀим-пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалам, тӀе вогӀур волуш ву боху цуьнан да. Къа де шена аьлла. Ша ала ма элира хьоьга, шена муьтӀахь хилахь аьлла, хьо шена Ӏеса хилира-кх. ХӀинца муьтӀахь хилла хьуна ша хьуна, эр ду цуьнан дас боху хьадисехь. Амма хӀинца тӀехь ду, далур дац цуьнан. ТӀаккха ИбрахӀим доьхур ду боху Деле, шен да вара, сийсаз ву иза, кӀелхьарваккхар аьлла. Дала эр ду, ширк деш верг цӀаьллиг цӀа сий хир ма дац цуьнан аьлла. Воккхур вац, хьуна цигахь дала жоп лур дац ша. Цо ширк динера, эс шен ширк бахьана сий дайна хир ву и хӀинца даиманна. ЦӀа жоьжахати чуьра аравер вац, шега ма веха хьайн да. Цу кепара цуьнан да сий дайна, цӀаьллиг цӀа сий хир доцуш, даиман жоьжахати чохь хир волуш ву. ХӀунда? Ширк дина дела цо. «يا أبت لا تشرك بالله». Ма боху цо сурат Марьям чохь: «ХӀай сан да, ма дехьа ширк», – боху цо цуьнга. Амма цо хӀун боху? Шена кӀордийна хьо, дӀавала боху цо шен кӀенте, ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цо хӀун боху? «أعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي», аьлла, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дӀавоьду. ТӀаккха со дӀакъаьста шух а, аша лелош долчу ширках а, сайн Дела волчу дӀавоьду со, сайн Деле кхойкху ас, аьлла, и дӀавахана. Цигахь дӀасакъаьстина ву и шиъ. Шен дех дӀакъаьстина ву, хӀунда аьлча и ширк деш хилла дела. Амма эхарт дийнахь и тӀевогӀур ву шена хӀинца гӀо де аьлла, сий дайна дела шен. Амма Дала цунна дан гӀо хир долуш дац, хӀунда аьлча АллахӀан дош ду, ширк деш волу стагана ша цкъа а гечдийр дац аьлла. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Сурат Ниса чохь. Баккъала АллахӀа геч ца до шеца накъост варна. Амма и доцуш долу кхечу къинойнна шен луъучунна гечдо ша. Лаахь геч а дина ялсамане вогӀуьйтур ву, ца лаахь иза къех вага а ваьгна, юханехьа ваьгна ма ваьллина ялсамане вогӀуьйтур ву. Амма ширк, доккха ширк, доккха керстанал, доккха мунапикъал, доккха фасикъал цӀеллиг цкъа АллахӀ Дала гечдийр долуш дац. Цундела «إنك لا تخلف الميعاد» боху. Иза АллахӀ Дела хьаставар ду, сийлахь волчу. Ахьа тхуна айхьа лур ю аьлларг лолахь, хӀунда аьлча баккъалла хьо, хӀай тхан Дела, «لا تخلف الميعاد». Айхьа делла долу дош ахьа лар ма до, айхьа къастийна йолу меттиг ахьа лар ма йо, айхьа хир ду аьлларг ахьа хила ма хуьлуьйту. Аьлчи хьайца накъост ца веш, хьайна дуьхьал дӀавиънарг ялсамане вогӀуьйтур ву аьлла долу дош кхочушдийр ду ахьа. Хьайца накъост ца веш, эхарте дӀавиъна волу стаг ялсамане вогӀуьйтур ву аьлла делла долу дош кхочушдо ахьа, хӀай АллахӀ. Хьайца накъост вина дӀавиъна волу стагана жоьжахати лур ю аьлла долу дош кхочушдо ахьа. И шиъ а кхочушдийр долуш Дела ву хьо, цундела тхо хьайн дин тӀехь чӀагӀде ахьа боху цо. АллахӀ Дала ва ма везара ша цхьаъ веш, бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.